DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 3 sarabay na magbaklay sa paagi ng pagiya pakisumaro asin pagdusay sa selebrasyon kan Diocesan Year of Participation ngunya na taong 2024. Maghinanyog kang katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan, magugma asin aktibong maglingkod, magpartisipar asin magkasararo sa misteryo kan kagurangnan, liturhiya asin misyon kan katolikong simbahan. Marina, sabay na sa programang Lakaw Maghiras Year 3. Sa programang ini, sa indong makakaiba si Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran. Alas 2 ng hapon, kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 3 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Maugmang aldaw nin Biyernes sa gabos na mga parantabay. Welcome po sa programang Lakaw Maghiras. Ngunya na pet sa 26 kang bulan ning Hulyo 2024, fiesta ni Saint Joaquim and Anne. Happy fiesta po sa mga taga Malinaw. And good afternoon po sa gabos na mga nakaantabay. Pwedeng mag-upload, mag-text sa 0938-891-5475. And of course, live na live kita ngunya sa tuyong Facebook page via DZGB News Online. Ini po si Jenny Balyaran with of course Monsignor Crispin Bernarte. Good afternoon po, Mons Chris. Good afternoon, Jen. Good afternoon sa gabos niya itong taga-subaybay, mga naghihinanyog sa tuyang programa digdi. Bago kita magpuon, nasambit mo ni kasubago, nangunyan ka piyestahan, kan mag-agong na si San Joaquin asin Santa Ana, Saints Joaquim and Anne. Yes. Ngayon, magurang ni Santa Maria. Kung magurang ni Santa Maria, buot sabihon, lolo asin lola ni Jesus ang duwang ini. Kaya sa kuya na pinapaabutan ng warm greeting sa tuyang Diocesan Council, Diocesan Commission on Family and Life. Sa Panginutan ni Father Dave Ramoso, asin pag-iriba na iyo ang namamayokan sa tuyang selebrasyon ngunya na aldaw pasiring sa aldaw kan Domingo kun arin ang kaaldawan kan gabos ng mga grandparents, mga lolo asin lola. So okay. To the Diocesan Commission on Family and Life sa panginutan ni Father Dave, so all the best sa Indo asin lugod pa man maging makahulugan ang satuyang mga selebrasyon, aktibidades sa pagtaoning pagmidbid asin honra sa satuyang mga lolo asin lola. Yes, apo ang gustong sabihan po Mons Chris, ipig sa celebrate naman ngunyan ang Grandparents Day. Kaya Happy Grandparents Day sa gabos na mga lolo and lola o sa gabos na elderly na mga nakaantabay ngunyan, and of course ang yaon sa laog kang pamilya. Yeah. So sabi ko, digdi sa tuyang lugar, ngunya nagpupon ang selebrasyon, pero ang kadakulaan ka ini sa maabot na Domingo, iyo ang Grandparents Day. Apo, yes. Okay po. Mons Chris, dakol kitang pag-uulayan ngunyan, asin kumbaga, ngunya na pagkahapon ang sa tuyang tutukaron, medyo saro sa mga basic experience kang mga tao, na kung sa nakakamati kita ning kulog kibuot, nakulgan kita. Kumbaga, nagkamati din kita ning dagit or may nadagit sa tuyo alagad. Ang pinaka-dipisil daw po nagibuhon iyo po Mons Chris ang pagpapatawad. Pero ngunyan na pagkapon mas aaramon ta po kay Mons Chris kung paano kita makikipag-ulian asin ang pagpapatawad. Di ba po Mons Chris? Tama ka dyan, partner, na ini sarong essential na bagay kan sa tuyang pagkabuhay alagad na hihiling ta ang kadipisilan. Iyon ang pagbalo sa lambang saro sa tuya. Yes. Bilang sarong Kristiyano, bilang disipulo ni Kristo. Tam pinakapuso kantugo ni Jesus na kagurangnan. Iyo ang pagkaminuruot muutan. To love one another as He has loved us. Iyo bagayan ang katugan sa tuya. Alagad ang paggamot na ini, sarong mayor na ekspresyon kaiyan, iyo ang pagpatawad. Ayun. Kaya kung dai kita nagpapatawad o habo magpatawad, ambot sabihon, habo kita magsunod kang katugunan sa tuya ni Jesus na kagurangnan. Kaya ipadagusta ang sa tuyang pag-adal, pagurupuro
pagturop manungod sa temang ini na yung pagkipag-ulian asin pagpatawad. Yes, okay po. Asin puunan sa sinusunod na lay kam panahon. Kam Opo. panahon na in the olden times, sabi sa Bicol, itong kam panahon na suanoy, igwang inaapon na lex talionis. Okay. Taramon na Latin, lex is law, talionis is talion. So the law of talion. Aram niya ito yung gabos. Ano ining lex talionis? Mata sa mata, ngipon sa ngipon. Subot sabihon, kung ika sinuntok, suntukon mo man. Kung ika pinilayan, pilayan mo man. Nya paano mga tugang, kung ika ginadan, paano ka makabalos? Kaya daing tapos na garadanan, tamabalos sa mga survivors. Okay? Ining lay na ini, inapot ng lex talionis, minsan sa daan natipan, ikinaungis ini kang katawuhan. Dahil ini pinagsunod na tamang katukduan. Ang lex talionis, sarong mabangis na lay ning pagbalos. Iyo yan ang pagkasabot kan mga tao. Minsan ang daan natipan dahil uyon sa siring nakabutan. Gabos na mga propeta nangapudan sa pagsulsol, sa pagpatinawad-tawadan, asin sa pagbalik sa Diyos. Iyo yan ang mga pangapudang kang propeta na pinadaraning mahal na Diyos. Sa pagsulsol sa kasalan, pagpatinawad-tawadan, asin sa pagbalik sa mahal na Diyos. Kaya ngani, ang mga banwaang kampanahon na anggot na dadagit sa mga propeta na sinugo sa inda. Daing propeta na daing ginadan kambanwaan. So, one after the other, dahil ang propeta minaapod sa pagbakli, dahil ang propeta minatukdo kan tama, dahil ang propeta minasadol sa mga tao na makipag-ulian sa Diyos, sa kapwa, asin sa sadiri, kaya naaanggot ang mga tao sa inda. Asin ano ang resulta kaini ang pinadumanan, gabos na propeta sa indang ginadan. Si Jesus nakagurangnan, the prophets of all prophets, kaiman linibre, siring man an inabtan, ginadan man. Kaya iyan ang magayunon na dara sa tuya kan mga propeta na itukdo sa tuya kung ano ang yaon sa puso ning mahal na Diyos. Na kita gabos linalang sa pagkabuot, kita manggabos magkaminuruot muutan. Asin ini, iyo ang tinawaning doon ni Jesus nakagurangnan kan siya napadigdi sa kinaban. Tanganing lugod pa man itong kamabutan kan Ama, tunay na sa tuyang tawaning pagsaksi, tanganing makahulugan ang sa tuyang pagbaklay digdi sa ibabaw ning kinaban. Kaya itong lex talionis, inuulit ko, bako itong makatawong lay, bako itong sibilisadong banwaan, itong baralusan, dahil tadaing papadumanan ang sa tuyang pagbabaralusan. Ngunyan, mga tugang tandaan niya to na ini sagkod sa panahon ta nangyayari ini na yaon ang baralusan. Minsan sa sabihon ta sa pinakaharalangkaw na estado kan sa tuyang sosyedad, yaon ini. Kaya nga na ding tapos an paratikusan, an irinsultuhan, ang pagraot ning reputasyon kang tugang. O nahiling niya to yan. Minsan mga leader niya to yan sa itaas kang gobyerno. Ay yaon sa pakaraot kan lambang saro. Na nag-aakusa na siring ka ini karaot ang buhay. So saro man masabi, siring man karaot ang buhay. Daing tapos, iyan mga tugan ang epekto kan kasalan. Asin ang mga propeta uminapot asin nag-apod sa tuya natalikdan ang siring na buhay dahil dahil ini maatod sa tuya sa kaugmahan, dahil ini mahatod sa tuya sa katuninungan. Okay. Kaya ang taliones daing halaga. Parang Mons Chris, so popular bagang tatara mo na an eye for an eye and a tooth for a tooth po. Parang iyo ba, duman ba, sakto ba siya sa
Ah, Yan, eksakto ang lex talionis. Iyo yan. So, oo, mata sa mata, ngipon sa sa ngipon. ngipon. So, Mhm. maralusan. So, Yun. sabi ko, bako sana ining bakong makadiyos, kundi Mhm. bakong ano buhay nin sarong sibilisadong tao. Opo. Yes. So, garubaga mga hayop So ayam na nag-iiriwal. Sabi ko nagdudurula na pag ginagat kan saro makagat so saro. Makagat man. Kayo ang nangyayari dahil tapos may mga nagkakagaradan dahil sa iriwal. Yes. Bako ining makatawo. Okay. So ipinapasabot sa tuya na kaipuan ta ang pagpatinarawad tawadan. Mhm. Kung Opo. niya to na mapundo ang siring na cycle ning buhay, ang siring na dalagang kambuhay, makaukod kita magpatinawad-tawadan. Anda ipagpatawad, minaulang sa katalingkasan nin tao. So, minaulang sa tuyang freedom. Kung di kita nagpapatawad, di kita nakakabelo, magibo kan karahayan. Magibo ning marhay para sa satuyang tugang. Tamay minasagang sato, may minaulang. Mhm. Diba, pag-ibo ko ka ini, komentaryuhan ako. Diba, pag-ibo ko ka ini, libakon ako. Diba, pag-ibo ko ka ini, pakarauton ako. Suryaon sa tuya mismo ang kaulangan. Dahil tahabo kita magpatawad, kaya iyo ini ang bunga ka ini sa to na minapamundo sa to dahil dahil kita nakakabelo pagsaksihan o ipamuhay ang satuyang freedom, ang satuyang katalingkasan. Kung dahil kitang hinanakit sa satuyang tugang, dahil na kita tatao magpatawad, daing maulang sa tuya sa marayrahan niya itong plano sa buhay. So padagos kita na makakabelo kita. Ang tunay na pagkamuot, iyo ang minapaugma sa tao. Imposible dahil kita makanood ning pagpatawad, taan tunay na pagkamuot dahil mangyayari sa tuya. Mhm. Tandaan niya to mga tugang na ang Diyos naglalang sa tuya sa ngarangkang pagkamuot. But niyang iras ang buhay, kaya linalang ang inot niya itong mga maguran. Alagad, ang tao bakman imperfecto, aram niya to kung ano nangyari sa inda. Nahulog sa kasalan, alagad, sa indang pagkasala sa tuyang inot ng mga maguran, di man sinda pinaghusgahan, di man sinda mas lalo na binatuyan tangani dai na ning paglaom sa buhay, mawaraning paglaom sa buhay. Kundi itong tawong nagkasala, ang Diyos mismo ang nagtao ning paagi tanganing makabangon giraray asin makapagpuning bagong buhay. Iyan mga tugang ang pagkamuot. Mhm. Okay. So, ang pagkamuot bakuman sanang I love you. Kundi kung diyan nakagamot sa tunay na pagpatawad. Yes. Sa mag-agom. Dahil Opo. pa man ako kinadangog na mag-agom na din nagpasuhay-suhay. Iyo So, po ano. I'm very sure dahil nangyari kay San Joaquin asin Santa Ana. Mhm. So, dahil mga banalon na tao, alagad sa satuya na mga iyaon namumuhay sa kasalan yaon, alagad kung tatao magpatinawad-tawadan, nagdadanay baga ang pag-inaguman, nagiging maupang harong dahilan sa pagpatinarawad-tawadan. Magayunon ta sa temang ini, malaog man itong buhay ning mag-agong, nangunyan ang paghuna kang sa tuyang ibang mga madunong mga kongresista na ang solusyon sa dai pagkauyunan kan mag-agom daing iba ko dan absolute divorce. Bako minsan pa magdiborsyo kung ang sarong tao dai tao magpatawad maka 20 ka ang kiagom. Sige mo sa divorce. Pagkatapos kay divorce maagom naman. Mag-iiwal na naman, maagom naman. Kaya sige sana mo ang divorce kan. Bako man solusyon pala ang diborsyo. Ayun. Kaya kung natao kita man pinatawad-tawadan ang mag-agom na dai nagkakauyon sa ano nga na punto igwa ning solusyon
kung nagpatawad ang saro, mapatawad ang saro, matatapos ang problema, mapuon ning panibagong paagi, tangani, dai na mabalikan itong dating nindang pinag-iwanan. Opo, Kaya magayon baga. yapo, pagpatawad. Parang saro baga po Mons Chris daa po sa nagpapakusog sa pag-ibahan kang maghagom. Iyo po so mga na-experience nindong problema. Kasi parang natitas ni na duman so pagpapatawad at so pagpapasan siya baga sa lambang saro. So sabi mo kaya po kasabago, mas nagdadara sa tuya din kamunduan pag daikita nagpapatawad. So parte pala ini Mons Chris ang pagpapatawad is pag-express din pagkamuot man. Maunang gad, Jen, ha? So, magayon ka mag-explain, Jen. Garo baga, so, experiensyado na, di pamilya. Pwede na mag-agumons, Chris. Pwede una. Considering ka na sa iyong pagkasabot, partner. Grabe, ano? Pwede una. Aprobado na pala. Pwede na. So, very clear ito, ha? Nasa buhay ng mag-agum. Okay. Pero may mga punto na minaabot yan sa dahil nagkakasunduan. Kung nangyayari yan sa magtugang, kung nangyayari yan sa mag-amigo, di mangyayari man iyan sa mag-agum. Alagad, dahil man dyan dapat magtapos sa indang aldaw. Kaipuhan na mahanapan ning solusyon. Asin ang solusyon, binapon sa pagpatawad. Sabi baga sa Jesus na kagurangnan, na daita pagtugutan, na mga siring na kamugtakan, abutan sa pagsulnog kan aldaw. Hanapan taning remedyo habang maliwanag pa. Takong madiklom na dahil nakitang mahahaman. Kaya ang pagpatawad permi dapat na nasa isip nin lambang saro na buot mamuot. Kung may pagkamuot, igwaning pagpatawad. Dahil iyan ang sarong mahalagang ekspresyon kan sa tong pagkaminrootan. Yes. Apo, umans kang narumduman ko lang, kang hinapot po si Jesus ni Pedro kung pirang beses daw magpatawad. Pirang beses ba dapat? May bilang ba? May sukol ba dapat yan? Igma, magayon iyan sa imong hapot. Si Pedro mismo ang umininot. Siya so nagkapot kay Jesus kung pirang beses. Ano nga kagurang 7 beses? 7 times dahil ang 7 makahulugan ana numero sa mga Israelita sa mga Hudiyo. It is symbolic of perfection. It is symbolic of holiness. So, perming 7 beses sabi ni Jesus bako. Makukuha niya to iyan sa Ebanghelyo ni San Mateo. Mateo 5 versikulo 38 sagkod 48. So, si Jesus nagsabi kay Simon Pedro, bako na 7 beses. Not 7 times, but 70 times 7 times. So, both sabihon, daing katapusan. Iyan ang pagpatawad. Iyan ang Kristiyanong pagpatawad. Sabihon ta, kabuuhan nga yan, kapay nga yan. Okay. Kabuuhan, kapay. Iyon ang pagiging Kristiyano. We we become fools for Christ's sake. Sabi ba gani sabi ni San Pablo sa to. Sa matakan kinaban kabuuhan iyan, nata, antok baga sa tuya kang kinaban, pinatawad ka na ngayong sarong bes, tama na ito. Nag-gibo na naman ka. Ikadua pa sa beses pero habo na kita. Inulit niya na naman, ay tapos na. Dai na kayang pwede. Iwag kita kaan. Iyon ang katukdoan kang kinaban. Alagad, sagod dyan sa ikaduang beses, pinatawad na ka ito, kung niyang ginibo na naman kaya, dai na pwede. Alagad si Jesus, ang katukdoan niya, daing sagod. Perang beses magpatawad, dai mo mantabi, mamumultiply, and 70 times 7 times. Continuous, daing tapos. Iyan manungod sa pagpatawad. Pero itong expression ng pagkamot, siring mambagaan sa iyang itinukdo. Kung ika ngayon sinampal sa sarong pisngi, itaw mo man ang sarong pisngi. Kung ika inahagadan kan sa imong gubing itaw mo sagkod kan sa imong alikboy. Kung ika pinakikiulayan na sabayan nin sarong kilometro, sabayan mo ning 2 kilometro, walking the extra mile. So, considering sa
tuyang disposisyon, bako dipisil ang sa tuyang pagpatawad. Nagirumdumon niya to, nakita siring man mga parakasala. Dahil man sa tuya ki makasabi na, ako dahil na ginibong kasala. Gapos kita parakasala. Kung sa tuya ini nadayaday na girumdumon, na kita maluya, na kita may kakulangan, na kita igwang mga kukulang sa kapwa, dahil kita magduduwa-duwa na magtao kang kapatawaran sa inda. Kaya nga ni si Jesus nagtukdo sa tuya na mamuot, asin ang pagkamuot na Kristiyano. Bako sana duman sa mga paborito ta, bako sana duman sa mga may relasyon kita, bako sana duman sa mga may ibabalo sa to, bako sana duman sa mga magagayong para sa to. Alagad, ang tukdo niya sa tuya, mamuot minsan sa satuyang kaiwal. So, iyan ang mga sabi untang kontradiksyon sa naaaramang kang kinakban. Paano mo kamutan ang kaiwal? Mahapot kita. Alagad, natatagibo ni Jesus na kagurangnan. Ang ginibo niya itinutukdo sa tuya. Kamutan mo ang gabos. Kamutan mo sagkod kan sa imong kaiwal. Iyon ang pagkakaiba. Iyon inapunta sa English na novelty of Christianity. Na daining limitasyon ang pagkamuot sa sarong tao. Dahil nagpipili namumutan ang gabos. Kaya igwa kita ning mga dahil nagugustuhan sa satuyang pagkabuhay. Halimbawa ang tao dahil naggibo susog sa kuyang standard. Susog sa ano man na bagay na tama para sa kuya. Mauungis kita. Bako palan iyan ang tama. Dahil na minsan kita man, dahil man nakakagibo kang gabos na tama. Kang gabos na ikinakaugma kang gabos niya tong kapwa. Ang golden rule baga, minapagirumdum sa tuya. Nagibuhon ta sa satuyang tugang, sa satuyang kapwa. Ang buot man niya tong gibuhon ninda sa sato. Kaya, considering ang satuyang disposisyon, sa tuyang masasaksiyan ang pagkamuot na nagpapatawad. Iyan ang karakter ng pagkamuot ning mahal na Diyos. Okay. Ang Diyos baga inaapunta sa tataramo na Ingles na Dives in Misericordia. Tataramo na Latin. Dives in Misericordia. Ang misericordia, partner ba ko itong okay, itong sa lugar. Sa haran ini sa Indo, na misericordia. Dives, mayaman. Misericordia, pagkahirak. So, dives in misericordia, mayaman pagkahirak. Rich in mercy. Iyan ang imahining mahal na Diyos. Iyan ang imahin kan sa tuyang Ama. Dives in misericordia. Yes. Rich in mercy. Kaya siya mapatinawa doon. Ngunyan, igwa kita ning debosyon kay Jesus nakagurangnan na iyo ang imahin kan Ama, na iyo ang total revelation of God, na iyo ang presensya kan mahal na Diyos digdi para sa tuya. Ngunyan, inaapunta na siya divine mercy. Dahil kan Ama may rakon, so aki na yun sa iyang representasyon, siring man may rakon, si Jesus and divine mercy, siring sa iyang Ama. Kaya paghurup-hurupan ta ini, asin mo yan, mag-break mo na kita, asin mahanap buhay. Okay po, Mons Chris, ano so mga reaksyon sa tuya pong babasahon sa tuyang pagbabalik? Oras, 2:30 iunon. Oras hatod sa Indokang. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Alaksan FR, sa maliit o malaking aray. Alaksan FR agad. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad. Basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Igwa akong may picture, tuwa na bisto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na. Ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika ako biko, na matita ang totoong serbisyo, hanggang
ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaikwang trabaho. Kadakol na mga naginibo lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan yan. Ang AKB Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Aray, aray, aray. Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, nasa ikaduwang kabdang na kita kan sa toyang programa ang Lakaw Magheras asin ini manggiraray si Jenny Balyaran with Monsignor Crispin Bernarte. Mons Chris, good afternoon sa toyang mga paraantabay si Mr. Eduardo Ray Ramoso watching po and si Mr. Jerel Aranya. And sabi kang reaction ta Mons, kung 70 ang pagpapatawad, posible ba na maabuso gaya sa relasyon paulit-ulit ang panloloko po? Papatawadin ba ulit, Mons Chris? Yan. Iyan ang katukdoan sa tuya ni Jesus na kagurangnan. Dahing tapos na pagpatawad. Iyo may mga paralukong tao. Alagad, siyempre, tatawan taman iyaning tabang. Matukdoan kung ano ang tama. Pero daita sinasara ang pagpatawad sa inda. So, parte kang pagpatawad iyo man ang pagtauning oportunidad sa satungtugan na makahakwas sa indang kamugtakan, na matabangan sa indang buhay. Kaya tinutukdoan sindaning tama, alagad pinapatawad takan an sa indang kasalan. May naramduman akong lyrics sa sarong kanta. Baka familiar ka po, Mons Chris, yung Ben and Ben baga na sikat ngunyan sa Pilipinas. Sabi duman, you never really love someone until you learn to forgive. So parang sakto siya digdi sa to yung mga pinag-uulayan ngunyan na ang pagpapatawad saro kang pag-express taning pagkamuot sa to yung kapwa, di ba? Okay. Saro pa. Yeah. Go ahead. Magayunon ang topic, lessons and practical tips on forgiving. Good afternoon po, Mons Chris and Ate Jen. Okay, thank you so much po. Good afternoon man. And okay, pabati man po kami digdi sabi ta okay, sige, balikan mi po ang iba pang mga reaction nindo. Oro at sana, Mons, balikan ta po itong duman po, mga na-discuss na po kanina, Mons, na pagkamuot. Ano po ang pinagkaiba ka digdi sa satuya, sa Kristiyano? Madali una ladawan ng pagkakaiba. Ang pagkamuot na tinukdo una danta sa kinaban, pagkamuot na may kondisyon. Okay. So, it's a conditional love. Na iyon nga ni sabi ko kasubago, nagpapatawad man pero sagkod sana sa sarong besta na. Na pwedeng maulit iyan. Yung katukdoan sa yung ang permitang expression, pinatawad ko na ngayang ka ito, ngunyan inulit na naman. Kaya dahing second chance. So may kondisyon iyan. Ang pagkamot na Kristiyano, dahing kondisyon. So 70 times 7 times. Iyan ang katukdoan sa to ni Jesus. Ang kinabanday kayan maako. Ang kinabanday kan mataram na tama. Kabuuhan nga yan. Pero sabi ko kasubago, precisely, yan naiiba ang pagkamot ng Kristiyano sa katukdoan kang kinaban. So sabi ko, itong pinakaenot na na lex talionis, dahil man na ako kang sibilisadong tao. Alagad, dahil man nangahulugan na ining sa indang isinalidang lay na may kondisyon yan tama. Linabawan ni Jesus ang sukol na iyan na kinabanon sa paagi kan pagpatawad na daining sukol. Kaya may mga elemento ang tunay na pagpatawad na iyan in sarong Kristiyano. Igwaning apat na elemento iyan na dapat niya to na tawaning doon saro-saro. Sa mga elemento ng pagpatawad na sa tuyang dapat nagibuhon,
iyo ang sinserong pag-atuban asin pag-ako kang kulog asin sakit. Partikan sa tuyang pagbuhay sa kinaban. Kung gusto kitang mamuot sa sarong kapwa, sa sarong tugan, na maako ang kulog asin sakit. So, we live in this valley of tears. Ayun. So, parte iyan mga tugang. Halimbawa, ang sarong ina sa iyang dakulang pagkamot sa aki, gulping iagihan bagang kulugan, gulping iagihan na sakit. Bakit sa itong berting, so pagmundag, dati na itong kulog na ito. Alagad sa pag-atamang kan aki, sagod na dumakula, na mas makulugong pangani, na duminakula na suaki. Pagdakula, iyo palugod ang pagpasaway. Mas lalong makulugon ini sa sa maguran. Mas naging sutil pa po, Makulugon sa Mons ina. Chris. Yan. So, nagsasakit ang ina. Pero parte ini pa lang kang tunay na pagkamot na maako ang kulog asin sakit na inaagihan ta sa samudiyang buhay. So, ang ikadua, ang pagmidbid kan karahayan na yaon sa puso nin sarong kaiwal. Okay. Garo, ini saro naman na bagay na dipisil maako ning So, kaiwal. kadakol sa tuya na Kaiwal na nga ni ngaya. Go ahead. Kaiwal na nga ni ngaya po, Na- Mons Chris and Ate Jen. Kamutan pa? Yung Diba? ani to na iyon na agyat sa tuya na mamidbidan ta ang karahayan na yaon sa puso kan sa tuyang kaiwal. Minsan sisay pa iyan, minsan pa siya, igwa iyan dyan ning saray-saray na karahayan. Igwang parte sa soft part ang puso ka iyan na mapamidbid kan karahayan na yaon sa iya. Lambang tao igwa kaan, nalugod pa man ini ang mamidbidan ta. Kaya ngani si Jesus baga kanyaon na diyan sa sa itaas kang krus dahil ta iyo ini ang sentensya na tinaw sa iya. Ano ang sinabi niya? Duman sa mga naghatod sa iya, duman sa kamugtakan na ito, duman sa mga nagpasupog sa iya, duman sa mga nagpasakit sa iya. Ang primero niya bagang inagrangay sa Ama, inagrangay sa mahal na Diyos. Father, forgive them, for they know not what they do. Patawada sinda tada iman ida aram an sa indang ginigibo. Meaning to say, nahiling ni Jesus ang karahayan sa lambang tago na yaon namuhay sa kaluyahan, namuhay sa kasalan, alagad igwang karahayan sa lambang saro sa senda. Iyo ini ang ikaduwang elemento na pinapamidbid sa tuya. Takon mamidbidan ta sana ang karahayan na yaon sa lambang sabiyon tatawo na sa tong kaiwal. So, mainguha kita na maareglar ang relasyon na giraray karanihan ang buot asin maging mga mag-amigo giraray. Tanahiling ta so karahayan na iyan. Sa mag-agumbaga, iyo yan, partner na yan, garo, matibay naman explanation mo kaini sa buhay ba ganing mag-agum. Okay. Natata kakainulian. Naigwang nahihiling na namin midbin. Okay. Nadagit so sarong partner sa iyang partner sa puntong ini. Pero may mas dakula pa diyan na bagay na ikakasayan na di pwede na bayaan. Oo. Na diyan sa buhay na iyan. Tarapuso na sana. Alagad, igwaki, mas mahalaga duman. Iyo yan ang dapat permitang tungkusan. Yes, Perming mamit. Sabi nga ni Ipa Mons, kapag panahon na di ka mo nagkakasinabutan, balikan da po Mons Chris. So, rason kung nata ka mo nagkaminootan, nata ka mo nag-inaguman, di ba? Kaya partner talagang ready kung ka na talaga partner. Pwedeng-pwede na to. So padagos kita kan sa tuyang mga paggurupurop. Ang ikatulo, the third element is paghagad kan tabang sa Dios takon kita nasa imposible ini mangyayari. Okay. Pero may paghagad ning tabang. Halimbawa, gusto kitang makipag-ulian pero yaon sa tuya susupo. Okay. Kasupo
hunon man na makipag-ulian ako, nasabi ko na ang gapos na ini, nagibo ko na ang gapos na ini. So, agad kita ning tabang sa mahal na Diyos to soften our heart na kaigwal ko kita ning humility na ako una ini nangyari asin magrani duman sa naging kaiwal. Kadaiman ning pinag-iwalan ang tao na dapat pagpadanayon iyan. Anuman na gibong mga kamunduan, kung ini sa tuya ng lingawan, labawan, perminanggad matod sa tuya sa pagbaralikan ng buot. Yung bagay niyan inaapod tang rekoncilyasyon, ang sakramento kang pakipag-ulian ng buot, inaapod tang sacrament of reconciliation. Ano ang sacrament of reconciliation? Kung bako ang pag-ako ta na kita nagkasala. Paghagad kintabang sa mahal na Diyos, nalugod pa man panung kita ning kapakumbabaan na maako ang kasala na ini, tangani makaabante kita. Tan ano man nakasalan, ano man na ginibutang maraot, perminanggad kaulangan kan sa tuyang pag-abante sa buhay. Imbis na lakaw na ko ta kita daitayaon ang mga malain-lain na singkugan. Kundi kita ning marayrahay na relasyon, pakikapwa sa tungtugan, dahil gulpan sa tuyang kaiwal, limitado hunon ang sa tong kinaban, limitado hunon ang sa tuyang pinaghihiruan. So, we are extra careful na daiman ngani ning peligro. Nata, dahil tibahad ako kaini traidoran, tibahad ako kaini libakon, tibahad ako kaini gibuhan ki kung ano man na bagay. Yaon man saan ka po sa satuyang kaisipan, iyo ini mga tugang, ang mga bunga kang kasalan na yaon sa to. Asin tangani, inamahali ang mga kaulangan na ini, freely, mapatawad kita sa tuyang tugang sa iyang pagkasala. Siring sa iya, ako man maluya, siring sa iya, ako man nagkakasala. Ang sarapang ano diyan kaso, itong dahil sa kapaabaw-abawan, kung saan mag-inot, ay ako nang mainot, tas siyan may sala. Pride po, Mons Chris. Palabawan ng pride. Ngunyan, dahil kayan, dahil lugod nangyayari ang pagkipag-ulian, kapaabaw-abawan iyan, na ako ang mas gurang, natata, ako maghagad ning tawad. Ako ang lalaki, natata, maghagad ako ning tawad sa babae. Intiro iyang kapaabaw-abawan, dahil lamang ki base ang siring na mga rason. Ang buot maging matuninong, ang buot magpatawad, daining hinahanap na kaulangan. So, mapatawad kita, tayo ini ang tama. Mapatawad kita, taan Diyos buhay, yaon sa satuya. And the fourth element, ikaapat, pusog na desisyon na magpatawad na mayong hinahalat na kabalsan. Okay? So, igwabaga sa tuya ki mga nagsasabi na, kung magpatawad ako, dahil nga ako patawadon, paano? O kaya, may ibubaga ako, makipagtiinuhan na ako sa iya. Pagkatapos, ay man ako tiinuhan. Paano? So, daita pabiluhon ang sugot kan demonyo sa mga tugan. Na kung buot kita magpatawad, sige, lakaw, mapatawad kita. Dahil kita mahanap ng diferensya. Halimbawa, nangyari mananggan na ako nagtaunakan sa kuyang pagpatawad, nakipag-ulian, pero pig-isnab pa ako kan sa kuyang tugang. Let it be maabot an oras na iyan mapatawad sa imo dahil lantay ka humili mo ng marhay. So ano man naging marhay, pinabalusan ng karahayan. Yes, go ahead, Jen. Bako man po bagamons Chris instant na porket naghagad kita ning tabang, ma-expect na din kita na papatawadon din kita. Kumbaga mahalat din kita ning panahon kung noarin din so realization maambot duman na ay okay naman pala. Naghagad man tawa, di ba po? Yeah. So, in God's time, mangyayari. Dahil ang Diyos ang nag-aapod sa tuya na magpatinawad-tawadan. Kaya ang kapustang effort, ang kapustang paghinguhan na magpatawad, permi igan, inaalalayan kan sa tong kagurang ng tangan, lugod pa man sa gibo niya tong iyan, siya mas lalong mamidbidan. Kaya yun ini ang pangapudan sa tuya ngunyan.
lalong-lalo na sa satuyang banwaan. Gulpiyon kitang pagkabaranga. Dahil gulpiyon kitang mga ideya, mga buot na makamta na dahil nangyayari. May mga expectation kita sa satuyang banwaan na dahil minaabot. Asin minatod sa tuya sa daing datang mga paghusga, mga negative judgment, asin minaabot sa pagkabaranga. Ngunyan pangapudan ini sa tuya na magkasararo. Dahil daimang ki pamilyang perfecto, dahil maning banwaan na perfecto. Minsan ang simbahan bakong perfecto. Kung minsan kita mismo nasasala sa pagiling kan simbahan. So paguna tamaayon kita simbahan ta ini sarong institusyon na perfecto. Dining perfecto institusyon sa ibabaw ning kinaban. Ang simbahan tinugdas kang kagurangan tanganing tabangan kita pasiring sa perfeksyon. Bako ta perfecto ang simbahan. Tangani tabangan kita na maging makahulugan ang satong buhay, maging matuninong, maging maugma, asin maghatod sa tuya, pasiring sa kaligtasan, duman ang kabilugan kang buhay. Kaya daita husgahan ang simbahan. Ang simbahan, mga tugang kita, ako, kamudyang gabos, kita ang simbahan. Daita paghusgahan ang simbahan. Na ano yan, simbahan na ini na bakong perfecto. Da ining perfectong simbahan. Ang simbahan, inaapudan na maglakaw pasiring sa perfeksyon. So, it will take our whole life, the whole lifetime, pasiring kita nagbabaklay, pasiring sa perfeksyon. Ang importante na kita hinguha that we exert honest effort na maglakaw pasiring sa perfeksyon. Asin, sarong paagi kang paglakaw na iyan, iyo ang pag-adal na makapagpatawad. Tanganit na marayrahayan sa tuyang paglakaw, marayrahayan sa tuyang pagbaklay. Okay. So, iyo yan, masararo sa tuyang. Sa pamilya baga, kita daiman nagkauruyon all the time. So, kung minsan may misgiving so aki sa magurang, vice versa so magurang sa aki. Alagad, ang gabos bagang iyan napapatch up. Ang gabos bagang iyan nahanapan ning solusyon dahil bukasan sa tuyang puso sa pagpatinarawat tawadan. Okay. Mons igudig ding comment sa live ta. Si Tina Dilumen, what about sa pagtulong sa kapwa? Kung nakahalata ka na inaabuso ka na ng tinutulungan mo, halos araw-araw, pinupuntahan ka para humingi ng pagkain, minsan pera, at pinag-aral mo pa ang anak, nakakaramdam po ako ng pagkainis dahil sa tingin ko, umaabuso na pero nakukonsensya rin ako, tanggihan. Ano po ang masasabi tada po Digdimons, Chris? Okay. Saro iyan na realidad na nangyayari na kita inaabuso. Katungdan ta, kung kita namumot sa satong tugang, natukduan ang nag-aabusong iyan. Okay. Dahil man kaipuhan na sa tuyang iwalon. Dahil man kaipuhan na haliun ta na an sa tuyang pagsabot asin dahil na kita magpatawad. Kaipuhan sa tuyang tukduan, tanganing mapatama ang gibo. Na kung halimbawa sarong tao, dependent naman dependent na sa imo, sa bilog na aldaw, na dahil na nagingwa. Sala iyan. Bako na iyan na bako iyan na pagkamuot, daining pagkahirap yan. Tutukdoan ta. Idleness is the devil's workshop. Okay? Ang sarong tawong hugakon, bako iyan na makidiyos. Tandaan ta iyan. So, ang sarong tawong habo magtrabaho, bako iyan makidiyos. Ang sarong tawong habo magtrabaho, bako iyan na banal. Kaya, parte kang kabanalan, iyo ang paghigos. Iyo ang paghigos, iyo ang being productive. Kaya, yaon, naghihinguha kita na tabangan ang sadiri. God helps those who help themselves. Kaya, duman sa kasong ito, ang pagkamuot, minasugbol sa tuya, natukduan kan tama itong sa tong beneficiary o beneficiaryo kan sa tuyang karahayan. Takon padanayon ta sa na iyan maging
completely dependent sa tuya so tawo dahil tama na tabangan. Alagad minsan siring dahilan taigwang pagkukulang yaon ang satong pagsabot tangani na danay kitang nagpapatawad. Ayun. Okay. Good afternoon muna kay Brother Mark Austin Tuazon. Mons, watching po si partner Mark, si Brother Mark. And of course, si Mr. Onin Luces. Kuya Onin, good afternoon. Kamusta ka po? Okay. Sabi kang reaction ta digdi po Mons saro pa, si 432. Good afternoon po Ate Jen and Monsignor Crispin. Maugmahon ako na nagdadangog digdi saro sa nakapagian kamo ngonya na pagkahapon sa pagmati ko. Thank you so much. Ayun. At least welcome na welcome po kamo digdi ano. So anyway, dako laon na bagay palan po ang pagpapatawad na parte inikan sa tuyang pagkamo o sa tuyang kakapwa, kapamilya taman, partner taman o kaiwal taman. Mons inabot na kita ning oras ning pamamaarang. Ano po ang sa imong mensahe sa tuyang mga parantabay? Go ahead po. Yan sa gabos bago kan sa kuyang final message nagigreet sa tuya si Brother Austin na sarukan sa tuyang katabang digdi sa programa. Rest assured na yaonan sa muyang prayers para sa imo nalugod pa man sa madaling panahon ibaba sa imo ang hinahatod kan simbahan na balaog para sa imo the gift of ordination to the diaconate. Yaong kasarot mo kami sa imong pamilya kang bilog na banwaan ni Dios nalugod pa man mangyari ang sa iyang kabutan para sa imo. So all the best, our prayers are with you. Asin sa tuya mga tugang bago kita magtapos ini ang sa tuyang panimbagan sa mahal na Dios. Ang Dios namo sa tuya dainin sukol atin iniman ang linalauman sa to ang sa tuyang pagkamot sa tuya na maportunayan kung bukas ang sa tuyang puso sa pagpatinarawad-tawadan. So God bless everyone. Okay, igwaman ki pahabol na reaction man si Mr. Eduardo Ramoso. Your kindness is an extension of God's merciful hands. Duman po Mons Krisa naghera sa tuong yun na hapon. Very well said, Mr. Ramoso. Amen. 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 Okay, so salamat po sa mga nakaantabay and of course ang mga rayaon na sa Indang Harong halipot ang sa tuyang oras alagad laomi po ni Mons Chris na naging mabunga po ang samuyang presentasyon kang programa and antabayan ang girari kami sa masunod na Biyernes. Of course, same time 2 to 3 every Friday po. Digdi po sa DCGB ang programang Lakaw Magheras. Nakaibata sa lado technical si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Ini po si Jenny Matthew Balyaran. Tinini si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po may napaabot, ninda kulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Magheras. Sa indung nahinanyo ang programang Lakaw